Comme j'allais sur les pentes d'une falaise de la Loire que frappait le soleil, j'eus soif et j'entrai chez un vigneron. Je volais sur le char d'Élie. Peu à peu te pesait moins. À peine tes pieds te portaient-ils. Un creux de mousse, une petite branche au sol eût suffi à te faire trébucher. Le fil même de ta pensée s'en allait. Restait-il de toi? Parce qu'un pan de forêt t'enveloppe, de je ne sais quoi de solennel, parce que de hauts fûts d'arbres dressent autour de ta présence des images de parallélisme d'un grand effet de beauté. De toujours, les hommes ont cherché et trouvé de ces clés d'évasion. Au jardin de la terre, ils ont cueilli toutes les fleurs, ayant pouvoir de leur ouvrir les portes du monde qui est par-delà la connaissance. Cours, cours aux kermesses, cours aux musiques des manèges, disperse-toi dans la mêlée des liesses, allège-toi du poids de ta présence. Venu d'une voix de moins en moins humaine. Il me sembla que le chant devenait une sorte de véhicule aérien sur lequel je prenais place et qui s'élevait sans peine à travers le plafond de la salle et les étoiles du désert. Tout.